Ӧӧркі Чӧп президиумының чыылиинда пӧзік туралардаң тиксі тыхтағға хайди ахча алардаңар чоох парған. Пис хадыл че лифт чох туралардағы чоннаң айланыстар кӧп кірче. Андағы квартира ээлерінең 1 квадратный метр ӱчӱн ай сай сағам 6 салковай 33 ахча алылча. Улуғ син тӧлепчелер тоғыс хадыл че лифттіг туралар чуртағҷылары. Анзы пис, читі паза тоғыс хадыл туралар пір реестрге киріл парғаннаң палғалыстығ. Амды ӧнетін закон проекті тимнел парды. Аны хоостыра лифт чох турадағы чуртағҷылардаң 1 квадратный метр ӱчӱн 5 салковай 85 ахча алыл турар. Тиксі тыхтағға тиилчеткен пасха даа сурығлар сығысча. Ол санда кем тура алтын алай аның хырын тыхтирға ахча кӧп пирерге кирек. Ағаа хоза полған на тураның пастағы хадылында илееде аймах учреждение орныхча. И салоннар, и магазиннар, и пристройкалар, то есть олар прай тӧлепчелер по, ниме, взностар, что, и в том числе, если ол турада пар лифт, олар прай тӧлепчелер, что, ниме, взностар, как бы, в общее имущество на квартиру, дом, ол, ниме. Мин сағынчам, ам ол сурығды піс хайди дее обобщать поларбыс, и, может, иди полар, что піс законодательной инициативой сығарарбыс, ниме, федеральный центрде. Президиумда ідӧк аал чӧптеріндегі чурт хоныхтарын аймахтар холына пирібізер сурығ ӱзӱрілген. 2016 чылда ол кӧдірілгенӧк, мындағ чӧпнең Асхыстағы аал чӧбі сыххан. Че пӱӱн аймахтарда даа чарытхы, чылығ паза суғ пирер пірігістер халбады, таныхтаан Ӧӧркі Чӧптің кнезі. Амды апрель ай тоозылғанҷа закон проектінзер хозымнар алылар, анаң азых чоохтазығға сығарылар. Аны хысхы тусха тимненіс пасталғанҷа пӧк саларға киректелче. Главная проблема же не передача полномочий, а бюджетное планирование. Хайди ол, хайди дее, если районда ахча чоғыл и, ниме, поселение тоже ахча чоғыл. Если вот в целом получается, мында законопроект, это что финансовых средств с республиканского бюджета не потребуется. А хайди не потребуется, потому что ол в первую очередь финансовый вопрос. Ӧӧркі Чӧптің пазағы сессиязында Хакасияда кізі правозы ӱчӱн нандырығлығ кізі кибірлі сан пиріс идер. Ол тоғысты ирткен чылда Ольга Крафт толдырған. Сессия алнынҷа ол президиум чыылиинда доклад иткен. Аның танығларынаң 2018 чылда республика чуртағҷыларынаң 743 айланыс кірген. Кізілер праволары аймах киректерде сайбалғаннар.